Continuar o nosso Red Dead. Vou mandar aqui pra tudo. Ué, é bem longinho o caminho aqui, cara. Quer ver? Deixa eu marcar aqui, ó. Bone. As espingardas aqui é mó da hora, mano. As espingardas? Aham. Agora tá filezinho? As antigas são massa, né? São da hora demais, cara. Filezinho, ô, Filipão? Boa. Isso nós faz pelo menos umas 5, 6 missões hoje. Dá uma jogadinha. O jogo de faroeste é muito bom. Muito bom. Cara, eu tô olhando, tipo assim, o joguinho aqui pra época. Esse aqui, tá, o Filipão tava vendo, ele é de 2010. O jogo é um espetáculo de gráfico, mano. É, cara. Pra época. É, então. E óbvio que aqui deram uma polida por ser um remaster, tá ligado? Remasterzinho ali, deram uma polidinha, então, mesmo assim, cara. Porque um jogo que eu acho legal, acho que ele é co-op também, é Hunters. Hunters? Acho que é Hunters, né? Caçadores, um bagulho assim. E Entendi. online também, vai ser muito massa, mano. E é meio assim, estilo faroeste também, tá ligado? Entendi. Vou fazer a primeira missãozinha de hoje, meus amigos. Vamos ver. Tempestade à vista. Come on, let's go! Get him in there! Come on! Amos! Hey, miss, I got most of the horses secure and the chickens. Well, thank you, Amos, but it's the herd I'm worried about. I know, they're scattered all over the valley and beyond. The weather is coming in real fast. So what do you suggest, Amos? We leave the herd out there to be scattered by the storm and ourselves left here to die without a livelihood? Can I help? No, miss. If the men get caught out in that storm, they're gonna die. And if we lose our herd, we'll all die, you stupid man. Doesn't sound like we're left with much of a choice then. Come on, Amos. Round up your men. Let's get the herd. Dang. Partiu buscar o rebanho. We don't have much Ô, time. ô, Filipão, você que tava na live de ontem do Red Dead, deu uma melhoradinha nos gráficos, não deu? Não tava um pouquinho embaçado? Eu dei uma melhorada hoje nas configuração que eu acho que melhorou, cara. Firing again? Are you a religious man? Not in any real sense. Sometimes I tell myself things happen for a reason. Like what brought me here. Ou pode ser coisa da minha was fate cabeça come também. calling. But nobody made my path but me. We all need to look for answers somewhere. Some in big old books, others in big old bottles of whiskey. Believing in some kind of divine purpose ain't gonna give me my wife and kid back. Past is who we are, Miss McFarland. There ain't no changing that. Faith is a luxury I can't afford. We have 2 herds out grazing in different pastures. We'll need to merge them and bring them all back. I think we can handle that. The cows get real ornery in bad weather. It's more work, but I'll show you how to deal with them. We're not gonna be able to hear each other in this rain. Just make sure you don't lose sight of me. Whoa! Whoa. Ó o rebanho, ó o rebanho. Acho que é o mesmo esquema, né? Posicione-se atrás do rebanho, bora lá. Whoa. Drive them over to the pasture by the old oak tree. We'll merge them with the other herd there. Essas missãozinhas de rebanho é muito engraçado. Storm didn't work. Bora, rebanho. É, então, engraçado. I haven't seen a storm like this for a while. We need to be quick. Uma chácarazinha, né, madrinha? Ó, tem uma vagabunda querendo fugir ali, ó. Bora. Parece que melhorou mesmo. Ontem, sem estar em tela cheia, quase não dá pra ler legenda. Ah, então melhorou mesmo. Pera aí. Mas essas... Vai pro rebanho. Aê, juntou, boa. Esse aqui tá juntando também. Perfeito, e tem uma outra ali, ó, pera aí. Vou lá buscar a outra ali, ó.
Ai, minha filha, vai lá junto com as tuas irmãs lá. De 11. Aí, meus amigos. Tá porra, velho. Nossa. Nossa. Agora assustou todo mundo. Lá vai nós de novo. Nossa senhora. Pera aí. Meu Deus, não vai parar não. Eu posicionei. Meu Deus. Pera aí. Pera aí, vaquinha. Não, é o pessoal que tranca isso aí. Bora, volta. Ok. Bora lá, gameplay agora, hein? Reunir todo mundo. Deixa tudo arrumadinho. Vai lá junto com as tuas irmãs. Churrasco no final de semana tá garantido, né, Madalena? Tem uma que tá lá longe, cara. Ok. Bora! Bora, gado! Ai, mas tem uma mula que empacou aqui, velho. Empacou, mano. É, ela, pior que ela tá mandando pra caramba aqui mesmo. Faz alguns aqui caem na ribanceira, não consegui segurar todas. Bora. Bora. Ai, meu Deus. Empacou de novo, pera aí. Simbora, minhas filhas. Bora. Segue lá com as tuas irmãs. Meu Deus do céu. Esse criador de gado deve sofrer pra botar esses gados na linha, hein? Beleza.
Ficou um ali pra trás ali, ó. Vai. Bora. Vamos embora. Você vê as trocas, o caminho e tudo, cara. Não. Pra lá. Vai, desce, pode descer. Desce. O caminho que você me deu. Nossa. Meu Deus, vai que vaga. Nossa senhora, tem uma chifrada ali ainda. Aê, vamos entrando. Vamos fazendo fila. Isso aí, amigo. You saved the herd back there. You might make a decent rancher one day. Não é rancheiro, não. McFarlane. Vacas reunidas 16. Gameplay. Mais um pouquinho de honra. As pessoas notarão suas ações honrosas. Serviços nas cidades pagam em dobro. Isso é bom. Qual missão que tá mais próxima aqui? Vamos ver. Ah, dá bônus, já estamos aqui mesmo. Fazer as missãozinhas ali, ó. É, então. Daorinha, né? Tá missãozinha pra fazer aqui. Vamos ver. Fogo no celeiro. Pode saber que vai dar merda. John Marston. Thank you, Mr. Marston. I'm sure it's nothing. Let's go. I've got a bad feeling about this. It's not like him to be away for so long. Don't worry. We'll find him. He's not as young as he used to be. What if he's hurt himself? Your father can still handle himself just fine, Miss McFarlane. You're built like an oak. You're probably right, but I can't help worrying. He's all I've got. É, ela gosta muito do pai Don't you dela. have any brothers or sisters, Miss McFarlane? I had 6 brothers, but 5 of them died. Caraca. Either from sickness or foolish choices. And the other one? He left for the east 6 and never irmãos, 5 came morreram back. por doença. Must be getting on for 10 years ago now. He's a high and mighty banker in New York, according to his last letter. He should be here helping you and your pa. I don't want his help. He can live his life any way he wants. But when I see those city fellers coming in on the railway, all dressed up like a sore toe, I fear a little for his soul. He switched his saddle for a tie, and that's fine. I just never met a man in a tie I could trust. Look, I think I see someone. Come on, let's hurry. Yeah. Quick as you can. Daddy, what happened? Nothing nice. Rustlers, I guess. Maybe the Baller twins, that bunch. Now you head back to the ranch right now. Fetch the É, wagon. então. Yes, sir. Marston, you watch after her. Esse é o pai dela, do that, mandarim. Stay with me. Vai dar bom I've got a Mhm. bad feeling about this. Isso. What could have happened to those poor men? And their horses were dead too. I think we should get back there as soon as we can. Who could have done something like that? Your boss seemed to have an idea who it was. Let's just do what he says and get the wagon. Quando foi apresentado o pai dela, a Madalena na casa dela, ele é um pai bem protetor, tá ligado? Padrão mesmo, tá ligado? Só que ele é um cara bem gente boa. I don't think that's a good idea. And you're no better. How many men have you killed? Do you really want to know? It's disgusting. You never met the men I killed. I heard the way you talk about that gang you were in, like there was some twisted morality to what you did. We all have a code. Only some of us don't The realize it. outlaw with the code? How wonderfully romantic. The reluctant murderer, the noble criminal. There's nothing more depressing than a man who's found a way to think, oh my God, the barn's on fire! Yeah! Let's go. Pegando fogo, velho. Bora lá. Nossa!
Nossa senhora. Eita, o que aconteceu? Ah, Você aterrorizou a população. Ô, louco, mas Demorou? tá pegando fogo ali. Como é que eu não vou ficar aterrorizado, Ué. velho? Look, Mr. Marston, the barn is on fire. Acho que eu pulei por cima da... Ah, acho que eu pulei por cima da mulher ali, velho. Esse pá. Bora lá, bora lá. Mais água! There's no way in through the front. It's getting worse. Mr. Marston, please, see if you can get in through the loft. Put it out! Sobre pelos telhados, perto do moinho, velho. Bora lá, bora lá, bora lá. O Gabriel perguntou se cadê o pão. Eu não tô aí? Ah, pera aí, eu já vou ativar, pera aí. Já vou ativar, pera aí. Vai ter só um segundinho. Verdade. Bem lembrado, viu? Aham. Só completar aqui, pera aí. Desça até o chão do celeiro, beleza. Meu Deus do céu. O jogo aqui tá intenso aqui, velho. Opa, esse aqui. Oxi! Parece que não era bem assim, não. Mas beleza, vamos lá, deixa eu abrir aqui. Nossa, colocaram um negócio aqui, mano. Well done. Now let's save the horses. Nossa, eu nem vi que os cavalos estavam ali, velho. Nossa, pega os cavalinhos. Bora, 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 bora. Nossa, ela... Ih! Pegou muita fumaça. Bora lá, os cavalinhos. Vou dar um tapa neles. Tapinha na cacunda. Bora. Nossa. Nossa. Vai, cavalinho. Nossa, vai ter que montar no cavalo, vai ter que pular? Isso, cavalinho. Boa. Beleza, deixa eu pôr a câmera aqui de volta. Eu esqueci da câmera. Aí não adianta, né? Foi a bola. Mas ela não morreu, né? Ah, vamos ver. Acho que não. You sure know how to handle yourself. Thanks, Marston. Yes, John, thanks. You saved the ranch. If you'll excuse me, I've got chores to attend to. Hey, hold on a second over there. Sincerely, John. Thank you. Well, did all I could, Miss McFarland. Sorry about all the Filho de pão. damage. Achei que tava That gang descansando a seems to beleza. really want you out of here. Yeah, well, my father fought Indians. I scarcely think we're gonna be frightened by some white trash. White trash can be pretty frightening. Well, they don't frighten me. Good. John, my family owes you a great debt. I think you got enough debt. You saved my life. All I ask of you is this. If I get back home and get my farm started back up, you'll sell me some cattle. I prefer doing business with people. É, ó, boa. Of course, Mr. Marston. It'd be my pleasure. Well, you get some rest. I've got to go see how my father's bearing up. Vai fazer as secundárias e caçar os animais lendários? Não sei, cara. Por enquanto, só a missão principal mesmo. Qualquer coisa, sei lá. Olha o gado me chifrando aqui. Ê, meu amigo. Ó, tem uma missãozinha aqui, mano. Serviço de carruagem, deixa eu ver. Eu acho que é secundário. Let's go.
Nossa, peguei o cavalo pra dar 5 passos. Pera aí. E aí, meu senhor, como é que tá? Selecione um dos destinos disponíveis para mandar a carruagem até lá. Você pode pular imediatamente para o destino apreciar à vista. Ah, tá. Isso aqui é tipo o táxi do GTA pra você passar por um lugar se você não tiver o cavalo. Tá bom. Deixa eu sair daqui. Obrigado, meu senhor. Pode seguir teu rumo. É brincadeira. Tá, vamos fazer a próxima missão ali, que é do xerife. Vamos lá, cadê o xerife aqui? Tem uma missão secundária aqui e tem a do xerife aqui. Vamos fazer a do xerife primeiro? Vamos ver. Sou delegado. Bacia do Lúcio. Como é que eu errei isso? Mas lá na frente, ó. Nossa, esse cara tirando dinamite, eu tô fudido aqui. Meu Deus, como é que troca mesmo? Dinheirinho. $13, tá bom. Esse pouquinho vão ficando ricos. Acabou. Ó, bem na cacholinha. $4? Tá bom. Oxi. Vai ficar só uma TV. Beleza, aliás, tranquilo, cara. Droga, hein? Achei que ele ia usar o Red Eye aqui.
Ô, senhor. Ai, meu Deus. Corre. You want a hand? Ah, esse aqui é parceiro. Let's go. I never could stay out of trouble. Come on, this looks like fun. Can't thank you enough, partner. Glad to see there's some good folk left around here. Concluído, vacilo Lúcio. Bora fazer a missão primária. Acho que esse aqui é tipo uma secundária. Come on. Tem música que tu tem que fazer na secundária. É, então. Come on. Come on. Oh. Come on. Go. Eles têm que ficar olhando o cavalo, Madarinho, senão ele te joga você pra trás, se a estamina dele cair. Caraca. Quer ver? Eu vou tentar cair pra você ver aqui, ó. Você puxa toda a energia dele, ó. Yeah. Você vai ver. Let's go. É, ele joga você pra trás, ó. Good God. Eu fui postar a corrida com a Bonnie, fiquei clicando no X aqui, mano, o cavalo não jogou pra trás 2 vezes. Eu não sabia por quê. Falei, ah, por causa da energia. Pô, tem 2 missões aqui, ó, do xerife. Vou fazer a do xerife aqui primeiro. Bora lá. Nossa, o cavalo entrou. I don't have a clue. All right, but it's got to be something to do with that government boy. É, né, We'll tia? talk to him, find out what he knows. Fucking is. Where is she, Marston? Who? Who? My daughter, you fucking scum. Where's Bonnie? I don't know. I haven't seen her since after the fire. Why? Why? Because she hadn't been seen since yesterday afternoon. I don't think I can cope. If I lose another child... Now, Drew, nobody's lost anything yet. I'm sure she's fine. Oh, Mr. Marshall! Mr. Marshall! Come out, wherever you are! Who the hell's that? Hey, buddy! That'd be your next lucky bear. Even better! Good day, Mr. McFarland. Get down from that horse, boy, or I'll shoot. I wouldn't recommend that, mister. Not if Drew McFarland wants to see his Bonnie back in one piece. Hey, Mr. McFarland! This is a nice girl you got there. Mas de vagabundo, velho. You know, part of me's got to thinking I should just marry her myself. Give her a baby and that. Ah, o What do cara é you want? gado ainda. That's better. Vagabundo, cara. I want Norman Deke. I want him set free. Then you'll get your daughter back, mister. We don't do deals with outlaws, boy. Yeah, you do! Let's not waste each other's time pretending otherwise. Oh, government themselves ain't much more than a bunch of crooks. This is the land of opportunity, mister. And I'm giving you the opportunity to get your daughter back before 15 friends of mine take out all their anger and their loneliness on her. Where the hell is she? Where is she, boy? Bring Deke up to Tumbleweed in a couple hours. And don't get no funny ideas, or I will slit that whore's throat myself. You boys have a pleasant afternoon. Yeah! Vagabundo, velho. What do we do? We do as he says. You and me, Marshal. Mr. McFarland, I'll get you your daughter back. I owe her that. Please do. O pai na hora dessa fica louco. Some respect for the law. É, né? Ó o Hurry up, Norman boy. Deke aí, Let's aquele go. cara aqui aí, ó. Quick as you can, deputy. Make sure he's tied on good. Stay with me, Marston. I won't let anything happen to her, sir. Vambora, vamos caçar esse vagabundo. Let's go. Right, let's go get Miss McFarland back.
See, this is what happens when the Federals interfere in our affairs. Are you happy now? No, I ain't happy at all. And I already told you, I ain't with the government. Now you say that, John, but the only thing I know for sure is who sent you. They made me come here. They gave me no choice. That's your federal government, Mr. Johnson. They come down here dressed as cocky as the King of Diamonds, talking a lot of flannel about helping us, about spreading peace and civilization to the West, but they brought nothing but trouble and taxes. I agree with you. Wolves in sheep clothing, all of them. Rob you, then make you pay to have someone investigate the crime on your behalf. People around here have been fooled into feeling protected, when they're worse off than they were before. Fellas I know don't care about people. All they care about is lining their pockets. Why's this sorry son of a bitch so important to them? Norman Deeks Williamson's right-hand man. In other words, a glorified errand boy. Wait, Marshal. I'll be back for you. Bill's standards have slipped. We already filled you with lead once, you ugly Deeks is bastard. the kind of man who's mean enough to be second in command, but too cowardly and stupid to ever be a leader. Don't ever use that line near your deputies. You know, for his sake, they'd best not have laid a finger on Miss McFarland. Beleza, tranquilo, Madarinha. What is this place we're headed? Tumbleweed, a lonely, god-forsaken place. Some people say it's haunted. It was quite a town back in its day. Then they built the railroad to Armadillo and went clean past Tumbleweed, and that was that. Pretty soon, everybody had up and left. Now it's just thieves, smugglers, and bandits. Scum like Deke here. Oh, popular spot for lynchings, too. Let's try to avoid that if we can, Marshal. I just hope you're not taking advantage of the McFarlands, Marston. They saved my life. Gave me food and bed when they had no idea who I was. I owe them more than I can ever repay. That's just they've been through a lot. Well, they're both vulnerable, different ways. I wouldn't have been running in and out of a burning barn to save their horses otherwise. I know you helped, just like you helped me. But you got your reasons for doing it. It's no secret why I'm here, Marshal. I told you the very first time I walked into your office. I trust you. It's just all this business with Blackwater and Williamson and the past. I don't know. Sometimes it's hard not to have doubts. I understand. I never planned to be in the lawman business neither. How is this mess supposed to turn out? Pinning an outlaw to do the work of a lawman. That's madness. Ain't much difference between the two, as far as I can tell. There have to be rules, Marston. Even you must understand that. It's easy to make up rules, but they ain't much use if people don't understand why. Like my son. If I tell him not to do something, he'll do it anyways, just to spite me. If I punish him, he resents me for it. But if I show him why it's wrong, at least he has reason not to do it again. That's nonsense. Without That's so laws, many we're nothing more than animals. Just look at Deke here. Go to hell! Man has worked hard at civilization. Your boy steps out of line, you whack him. He does it again, whack him harder. You're a good man, Marshal, and I respect what you're trying to do. But from what I've seen since I've arrived here, the law ain't really working. Criminals are like weeds, Marston. Quick as you stomp one out, another one sprouts up in its place. I can't wait for you to meet the boy. Only a coward hides behind a badge. É, esse delegado aqui ele é mó da hora, mano. Telefone aqui. Boys, we didn't pass poking, I bet. Tumbleweeds across the bridge. Isso é da hora. John, you'll be exchanging the prisoner for Bonnie in the middle of town. Keep your eyes open. I sincerely doubt these scum plan to play fair. Fair my ass. You bet. Besides, Norm here is gonna be my shield, ain't you, Norm? It'd be my pleasure. Escudinho pra nós, vagabundo. John, you lead Deke into town. Make the exchange. I'm sure it's been nice for the boys to have a whore to play with. I hear those rancher girls like it in the rear. Maybe Vai she andando, won't wanna vagabundo. go home. She's been fucked so good. Why don't you save some of that breath for breathing? Get these ropes off me, Open. boys! Wait, where's Bonnie, you bastards?
Trusting son of a bitch, ain't you? Nossa, eu vou furar. Ambush! Get in cover! Nice money! Sabia que ia dar merda isso aqui, velho. Sabia que ia dar merda. Tomara que a Bonnie tá aqui, né? Vamos, vem na caixa. Vagabundo. Vai até o delegado Johnson. Nossa! Olha como... Meu Deus! Nossa, os caras machucaram ela pra caramba, velho. Corre. Mas esses caras é vagabundo demais, né? Bonnie, are you okay? I'm fine now, Mr. Marston. Thank you. Thank you. What the hell took you so long, stupid man? Well, you weren't exactly helping me. If you think I'm gonna lower myself by making a joke about being all tied up, you got another thing coming. Come on. É isso aí, rapaziada. Ele fala, porra. Chega e fala, por que demorou tanto? Aí ele pensa, porra. Fama, novato. A história dessas ações está se espalhando aos poucos pela área rural. Ajudar os moradores é uma boa maneira de aumentar seu renome